Domino kooloo yaha ɲiŋ ne ɲaameŋ. Sako ɲiŋ kuu be i kuŋo ko, kuu be keriŋ. I to ka a fo le ko saataroo. Ite nene ko le be kooliŋ ko n na saataroo muŋ ne be ke, n maŋ feŋ loŋ. N ko ŋa a safee n na Facebook, ali ye a je, ali ka n call. Niŋ meŋ ye n call kotenke, n be i too fo la jaŋ ne. Ali kana n call, n maŋ tara dookuwo la State House, n maŋ tara dookuwo la police, n be jaŋ ne. N maŋ feŋ loŋ. Feŋ wo feŋ diŋ n maŋ a kalamuta. Ali a loŋ. Gambiyanoo lafita kuma kandoo. Hay la la. People come. Kuma kandoo, Gambiyanoo, kuma kandoo. I be n kooliŋ kooliŋ ne, i be n kooliŋ kooliŋ suuta baa. Feŋ te saataroo. I ko ko muŋ ne be jee, n ko ite taa saata paatee. N maŋ feŋ loŋ jee. Nte be Gambia bari n maŋ a loŋ fo n faŋo be jaŋ ne. Ŋa a miira n be Gambia bari n maŋ a loŋ fo n be jaŋ ne. So n maŋ meŋ loŋ moo te n foorindi noo la. Saataroo, kuma kandoo. Gambiyanoo jikita wo la baake. Bari n ko de, n maŋ feŋ fo kuwo to, meŋ ka a fo n ye, Joe Camara le. Joe Camara meŋ ka a fo n ye ko Yaya Jammeh ka naa. N jahandi Yaya Jammeh quoi. Baŋ jiki no ka siga. Nte be ɲiŋ ne ɲimoo la jaŋ. Atolu be meŋ na, a be kooliŋ kooliŋ to know what is going on. Nte be chicken nuggets ɲimi kaŋ aniŋ juice. Lopi juice. Duniyaa diyaata. Domoroo diyaata, sako dimaŋ bataa meŋ kuntu. Joe Camara le, a maŋ naa baŋ? Joe naa naŋ. Muŋ na ko muŋ ne faŋo be ke? Be careful of what? Yunus, be careful of what? Who, you? Should I be careful of you? You wanna eat me? Eat me. Eat me. Be careful of what? Eat me. Kuma kenseŋ. Saataroo. Joe. Joe, i ka moyi kaŋ. N be moyi kaŋ, n be moyi kaŋ. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo miŋ be. I ka je volume o. Yeah, but nte be moyi kaŋ ne wo, nte be moyi kaŋ ne wo tumoo le. N na chicken nugget feŋ, a be diyaariŋ. Juice be. Fele ko i ye konkoo bulandi n na jaŋ de, nte duŋ feŋ te n bulu n na buŋ kono. Ntolu la jaŋ sunoo le be jaŋ. Ko nte be, muŋ ne be Gambia ba, Gambia Kama? I be Europe le, i be Europe le. Gambia Kama diyaa, domoroo diyaata sako bataa meŋ ko, Allahu akbar. Friday do tulu kandoo sarata n kaŋ ne ko baŋ. Tima, i ye a je ɲiŋ kuwo meŋ be ŋiriŋ ŋara kaŋ teŋ. Tooɲaa le mu de. There is no secret. Let me tell you. Famara Silla, ɲiŋo koyita le fer. N faamaa meŋ ye a wuluu, a baamaa. A ɲiŋo koyita le, n ye a loŋ. I fee ka n lamoyi naŋ. Kuruwo na a teerimaa. A ka a la kuruwo samba naŋ, n na kuruwo ɲimi n ye, i ye a dii n na, feŋ te a ɲiŋ kesoo la koyo. Billahi wallahi tallahi. A si a la kuruwo ɲimi a tufa ye kayitoo kono a samba. N faamaa ɲiŋ kesoo koyita le fer. Nene maŋ feŋ apply ɲoo ma, suma buñ bi nii la mel. Dama ko doon si suma maam. Waaw kañ. Ŋata. Ma ɲiiɲaa soto, bari ŋa ɲiŋ soto. Aniŋ ɲaakulu. Ɲiŋ koyo kay. Suma papa, bakkanam dafa tax góor gu rafet. Biir Banjul, n'a bi taa musu n'o taa loo. I la bundaa ka yoo fii muy dem. Senegal a kuluta wo le to. A keebaata wo le to. Moo mu Fodé Ndaw Siro a ɲininkaa. N'a naata hani bii niŋ i ye a deni ko paase, a ka a fo Gambiyanoo, ali maŋ paasiroo loŋ. Because a la haftaanoo niŋ a ye a paase, a ka loo le komoo. Bu ko defee na muy dox biir Banjul di ekkati mbagaam yi, niŋ a meeta kaboo sika teŋ. A be taama la one by one. Robocop. Waaw. Waxal. Waaw. Waaw. I ye a loŋ, issue meŋ be keriŋ banku ɲiŋ kaŋ, it seems like tooɲaa le mu. Because ŋa wo some Gambian fanaŋ je la a safee a ko bari a failta le. I ka a fo a failta, i ye question le safee baŋ? Kasa sa nijaay, sa papa dafa rafet, ah. Yow man suma, i faŋo binki ndaw, i ko i mama ndaw si. Yaayoo, Kasa, mama le ka yaayi. Kabiriŋ kaani fo Kasa walla soo kono, Joshua. N'a bi naa ka, n'a bi naa seetaanoo la. I ka a loŋ ne ko seetaani musoo le ka naa naŋ, muŋ ne mu, a siŋ kondiŋo a ka wo saba le fo a ye a tambindi silipaasoo la, kankaŋo be tii la, niŋ a be naŋ ka a fo a jenka ye. Seetaani musoo le ɲiŋ ti. I mama n ko de muŋ na Dawsa be arijana le ba fo a be bila fala ke. Sise kunnankoo loŋ. Diyaamu. Sise kunnankoo loŋ. Waaw. N be tuluŋ kaŋ. I ye a loŋ Joe Camara, why I want to talk about it? Because nte, especially me, information meŋ ye a loŋ ko m maŋ a confirm, I don't talk about it. Because I know. Ŋa call, nobody is speaking. We are hearing different information. So, n be sii la le ŋa m mayi because hadamadiŋo, niŋ moolu ka i lamoyi la, i ɲanta ka make sure i be ke kuma seniŋo ti. Ko, we don't believe in that. I know. N be kuwo ɲiŋ kisi kisi fo ŋa a landi taabuloo kaŋ, ŋa a loŋ ko a ye koyi Gambia bee ɲaa. That is how I work. But again, kasa kana, kasa mandiŋ kana. But again, ɲiŋ Manjang meŋ be diyaamoo la teŋ. N be kuma daŋ fule. Gambia kunuŋ. Kasa. I ko a ka a la waramboo paasi le fo a ye loo kaŋ, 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 ko Araboro ko a be Serekunda dadaa la ɲaama, a ye a la waramboo taa. Ate le ka taa mansoo to, niŋ ka sanjandi ko sanjandi, ka taa rideau saŋ n ye naŋ. Rideau. A samba n ye naŋ. Ŋa rideau duŋ sanjandi koo ti. Wala purple and yellow wano a kara n ye. Fo nte, niŋ nte fanaŋ ye wo duŋ, fo ŋa tikandiŋo sita, n kam tampe niŋ meŋ ye fenkolu des na. Bari ko tima. A ka karaloo ka kara a buloo la. Bendeŋo. Ŋa, do you know, kasa, i ye wurundoo loŋ? Moo? Wurundoo, i ye a loŋ ne ba? I've never heard of that word before. Sise kunnankoolu buka wo loŋ. Nte, fataroo. Jumaa ka diyaamu de? Sise kunnankoolu buka wo loŋ. Jumaa le ka diyaamu duuma teŋ? Jumaa le mu ɲiŋ ti tima? Gambia Kamara. Jumaa Kamara? Joe Kamara. Gambia Kamara. Dookuwolu be a saba. Timankoo, nte maŋ taa mee la. Yaya Jammeh ko a ka naa le. Muŋ na Yaya Jammeh te moolu dahandi la ba? Yaya Jammeh better put up or shut up. He need to shut his mouth. A ka kana jinoo. N ko, ali a fo Yaya Jammeh ye a daa soroŋ, a ye a daa soroŋ ɲoo bala. Yaya Jammeh 6 years. Jumaa le Yaya Jammeh stop pour ka naa from Gambia? 6 years. Be every other day. N ka seyi naŋ, n ka seyi naŋ. Yaya Jammeh, either you put up or you shut your mouth. N be siiriŋ, n be i batu la. Bari a ye kali la seven times ko a be naa la le. A ye kali wo la le, ko a be ke la president. Jumaa le haadi wo to, jumaa le, nte be meŋ. Jumaa le Yaya Jammeh stop pour a ye naa? 6 years saayiŋ. January le be ke la 7 years. Moolu maŋ kayiroo soto noo Yaya Jammeh. Yaya Jammeh le ye a loŋ ko a be wuli ye a kenseŋ ne la. Yaya Jammeh muŋ na, niŋ Yaya Jammeh mu kewo ti, a ka a sisoo lipa meŋ na, ko nte le mu kekendoo ti, feŋ ke de. Jumaa le a badi la naa la? Yaya, duŋ kale naa baŋ, or you shut your mouth. Kasa. I ye a loŋ Yaya Jammeh coup d'État attempt waatoo meŋ na, wo waatoo dammaa la a si a ke noo a ye. Waaw, security technology maŋ improve. Soojaroolu maŋ a loŋ step by step to get and what not. So, saayiŋ, Ntolu faŋ ka Yaya Jammeh important ɲaameŋ. It's like, alkal soŋol. Okay, bye bye. Yaya Jammeh le ye a loŋ ko, Yaya Jammeh tara le. Space bula luŋ wo luŋ. Wo le ka ate fry. Yep. You understand? Bari i ye a loŋ, ali be meŋ understand la. Mandinkoolu ko, niŋ baa ye a daa faa munkoo la, ɲikiŋ jiyo be a bulu le. Why you are laughing? Because Yaya is delusional. And actually Yaya be kaaɲanta le. Because Yaya be a la ɲaamaate diyaamoo la. Moo be kiidoo la, a maŋ a loŋ a be meŋ ke la. A ka a la jinne diyaamoo meŋ ka, a ka muŋ ne jinne di. N be jinoolu tamoo konkoŋ. N be fenkolu taroo fo de, a ka walla jinoolu lem seetaanoo. Yeah, because the man is lonely. A be kiideeriŋ ne. With us. Why jinoolu niŋ seetaanoo? We are not seeing jinoolu niŋ seetaanoo. Because a be lonely riŋ ne. Moo be depressed, ali fata moo ma baŋ? Moo be depressed. A ye Gambia miss le, a ye moolu miss le, no? Exactly. Exactly. Wo le be a feeɲoo la. Yaya Jammeh faamata be a fo la a faŋ ma ko, billahi man maa moom dëkk bi. Dëkk bi maa ko moom. Kaloo, Ala la kaloo mu kali same. Niŋ i be looriŋ to kali same. Billahi, wallahi, tallahi, kali same. Kabiriŋ i kalita kali woorowula, wo maŋ ke kaloo ti, kali woorowula. Kali woorowula. 6 years. 6 years, almost 7. That doesn't mean, haa, seven times, yeah. Bari ite be meŋ fo kaŋ teŋ, Kasa, ite be meŋ fo kaŋ teŋ, ka a fo 6 years a maŋ naa Gambia. Ali kana tuluŋ ɲiŋ moolu la de, fo ali maŋ Sanna Manjang ɲolu la diyaamoolu moyi kunuŋ. N ko yala alitolu moo siifaalu le faŋ ka nte irritate de. Because how stupid and how ignorant are you? Fo alitolu maŋ exile ɲolu la rule loŋ baŋ? Exile la rule. Look at, yala, let me just drop because alitolu moo siifaalu le faŋ ka moo stress. No, we know it. Kacha, m be Kacha kaŋ ne. We know it. I ye a loŋ n ka meŋ fo teŋ, the government is joking. This government is joking. N ka jee le fo i ye teŋ. M maŋ a fo meŋ It doesn't matter. It doesn't matter though. It's not about this government. It's not this government because Yaya Jammeh, the international community wants Yaya Jammeh. Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko, hani a tara Barrow dammaa le faŋ, Yaya ka tina noo Gambia. That's impossible. Because ali fanaŋ, ali kana ali faŋo stupid ndi, niŋ ali ka ɲiŋ kuma siifaalu faŋ fo, ali faŋo buka malu faŋ. Because you cannot be ignorant like that. No. I ye a loŋ, n ka sampuloo le landi doroŋ, because ɲiŋ mu ignorance le ti, ɲiŋ mu ignorance le ti, you know damn well. Yaya Jammeh be a la ɲaamaati diyaamoo niŋ a la delusional diyaamoo la. How could you even sit there ka a fo ko ɲiŋ government maŋ serious, yala ali ye a loŋ niŋ baa ye a daa faa munkoo la. A ye a daa faa munkoo la, a ye a jiibee fo a be a be wo duu noo la Gambia. Come on now, certain things hani moo maŋ wo fo ali ye. Okay. Okay. Saayiŋ ke, i ye a loŋ moo bee be i la miirayaa fo kaŋ, i ye a loŋ ite ko a te ke noo, nte fanaŋ ko a te ke noo la. A maŋ ke miirayaa ti, moolu ka luwaa le fo, luwaa. A maŋ ke nte la miiroo ti, a maŋ ke ite la miiroo ti, luwaa m be wo le fo kaŋ. Bari Yaya Jammeh be bankoo taa la, fo a ye bankoo taa luwaa le kamma. Wo mu Gambia le ti. Wo mu under Gambia le ti. We're talking about exile. We're talking about, you know what? Ite faŋ ka nte irritate. Let me just drop. Because certain things is just being ignorant. No problem. I ye a loŋ muŋ ne mu kuu ti, Kasa. I ye a loŋ moo miŋ ye a loŋ ko a be seetaani, a buka luwaa loŋ. Wo be meŋ ke la doroŋ, ko wo le ke. Fo luwaa soto. Jee le understand. Kasa maŋ jee le understand. Luwaa maŋ soŋ, foloo be meŋ ke la doroŋ. Niŋ ate ye a faŋo je ko meŋ na ko yo. Bari luwaa soŋ te, luwaa maŋ soŋ. Muŋ na ate ye a loŋ luwaa maŋ soŋ, a ka a fo n ka taa Gambia le. N ka taa palaasoo taa. A ka diyaamu ɲaameŋ. Wo mu Yaya Jammeh la diyaamoo le ti. No, he has a right ka a la nonsense. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mbaari ke diyaamu. Yeah, ali be ɲaadii? M be jaŋ doroŋ. Ɲaadii, yeah, i be kuule. Yeah, niŋ meŋ naata doroŋ, i be i lamoyi la, we done. Kasa continue, comme, Kasa. Okay. Kasa, i ka n moyi? M be a lamoyi kaŋ. Yeah, m be i moyi kaŋ ne. I si continue. Nte be a ko, n maŋ taa continue, nte ɲanta meŋ fo la, ŋa wo fo le. Because there is no way, no way Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko, Yaya is just playing mind games. Ɲiŋ Joe Camara siifaalu mennu ye a loŋ ko they wanna give it. Like, are you stupid? Are you for real? Kasa, Kasa, nte, i ye a loŋ ne niŋ i maŋ be Facebook Live to, wo le ye a kenandi, i be just, you are jumping like this. I be Sise Kundankoo, I can't blame you. Sorry. Sise Kundankoo, yaani, ŋa to, ŋa ignorance bondi kuwolu kono, ignorance bondi kuwolu kono. Moo bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh cannot come to Gambia. Yaya Jammeh cannot come to Gambia as a free man. He cannot come to Gambia as a free man. So don't even sit there. I be a fo la ko haa, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. That is a fat lie. And anybody and everybody know that. Unless you're delusional. Okay. But everybody can talk your mind anyway. Nte la mind, nte la miiroo be meŋ dii kaŋ na. They are giving them opportunity. Maŋ soto and a te soto la. Legally a te soto la. No, kana a fo a te soto la. Okay. Kana a fo, this is my A te soto la bii, a te soto la sooma. Because m be korosiroo le ke kaŋ, m be lamoyiroo le ke kaŋ. How they are saying this. Bari i ka meŋ fo, wo te soto la. A te soto la, and I'm not going to let you make these viewers believe such. I mean, that's just, it doesn't make any sense. It does not make any sense. Okay. Problem. Wo le bi jee, but nte la mind ye meŋ dii n na ka, i ye a loŋ motoo bondi. I la mind ye meŋ ke, wo maŋ go, is very, very irrelevant because it's not the law. Ite la mind ye meŋ fo, that has no relevance in anything about Yaya Jammeh coming back to Gambia. No. Okay. Yeah, no. Coming back, that's not possible. Coming back, that's not possible. I ye a loŋ, ate maŋ understand n ka daameŋ fo. There is no understanding. We're not even, it's not, international logic does not make any sense. We're talking about international law. But Kasa, so there is no way, ite la mind ye meŋ fo has no bearings or any relevance. Ite be nte interact kaŋ ne doroŋ, just you don't want to listen to me. Gambia kamara la. Ngo, Tima. Yeah. Tima. N ko a fo ɲiŋ kendindoo ye diyaamu, because ɲiŋ kamara kundaŋ ka meŋ fo does not make any sense. A fo n na sister ye ko, ah? Ɲiŋ fuloolu be a diyaamu. A fo n na sister ye ko, ŋa kayiroo daani a ye sabati Gambia bankoo kaŋ. Inshallah. Wo le gena important da. But puru Yaya Jammeh la naa walla a kana naa, moo muŋ ye dulaa mara sanji 22. Fo a si insiders olu soto. Fanaŋ ye tu Gambia. No, no, insider. N soto, n na sister. N soto, n na sister. Ali kuŋolu buka taama. There is no way you can convince. I lamoyi, ŋa ɲoo fo doroŋ, i ye a loŋ. That saying doesn't make any sense. And it has no logic. Loo ŋa a fo i ye, n na sister. Moo ye bankoo mara 22 years. 22 years my foot. Fo Idi Amin ye Uganda rule how long le? Idi Amin le semboo bota Yaya Jammeh ti. Idi Amin le. Yaya Jammeh. Bari a maŋ Kasa be jump kaŋ ne doroŋ, a maŋ tara moolu listen kaŋ. So, bari niŋ moo ye diyaamu, a be meŋ fo kaŋ, i ka a lamoyi le. Niŋ kuuloo, n t'a fo, ali ka meŋ fo, tooɲaa maŋ soto a kumoo to, bii tooɲaa maŋ soto a kumoo to. And I don't want you to give out false information. But my sister, can I tell you something? Niŋ i naata war la, i nene maŋ war experience, nte be war zone le kono, n si a fo Libya, I have been, no, n soto, n soto, n soto. Yaya is not coming back to Gambia as a free man. No, m batu doroŋ, n ka explain le, puru i ye a understand, puru i ye a fahaamuyaa, because, okay, bii, i ka international feŋo muŋ fo teŋ, muŋ ne ye a tinna i be Khalifa Haftar muŋ ka keloo wulindi Libya jaŋ, hani saayiŋ i maŋ soŋ ka a muta. N ye i ɲininkaa wo la foloo. And he is there working freely. Khalifa Haftar, they need him. International law need him every day. No. A be banta le, a be. Wuli Alla. Wuli Alla. Na sister. Okay. Niŋ i ye a wuli Alla, niŋ i ye a wuli Alla, n ye so le, i ye taa, i ye Haftar of Libya. I ye a la kuwolu find out, i ye a jiibee fo international law maŋ tara lead a la baŋ. Wuloo be hawula. Wuloo ko ye de. Hey, pare ya. Wuloo be kuma la. N maŋ feŋ moyi noo. Ay, ay, sugule je, fo ɲera le na. Okay, n lafita ka muŋ explain a ye, wo le ɲiŋ ti ko. Tima. A fo a ye ko. N ko Haftar ye destruction o muŋ ke Libya jaŋ, moo jumaa le maŋ wo je jaŋ? And international feŋo be soolariŋ a la. Understand? Khalifa Haftar. N ko, Libya bankoo kaŋ jaŋ, Khalifa Haftar, a ye destruction o muŋ ke jaŋ since 2014. And yet still, you know, international feŋolu be soolariŋ a la. Bari muŋ ne ke, bii ICC faŋo la main balo muŋ ye Fatou Bensouda replace. Wo le taata hand in hand. A taata Khalifa Haftar visit in Benghazi. Hani internet faŋo ye a loŋ ne ko ɲinnu ka meŋ fo, kese to, i ka ate diyaamu la. Because nte buka a moyi. Kasa i buka a moyi. N buka a moyi, ite ka a moyi. Haa, nte ka a moyi. A ko muŋ? A fo a ye ko. A ko fo Haftar le ba. This, ate ka ɲiŋ international feŋolu munnu fo teŋ. Haa? Wolu be i la interest le, wolu be i la interest le nooma. Niŋ i maŋ soola muŋ na, niŋ i maŋ soola muŋ na, wallahi wo ti taa. Muŋ ne ye a tinna, fo itolu le maŋ Libya destroy jaŋ? But what does Libya got to do with Yaya Jammeh's comment? No. It's the same thing. A be mu kiliŋ ne ti. 6 years. A be N ka example loolu le dii la, n ka example loolu le dii la. Niŋ i ye a loŋ janniŋ i be jiki la komi international feŋko la, n ka muŋ fo i ye, wo le ɲiŋ ti ko destruction o ɲiŋ, Alamaa Ala ye m bee tanka a ma doroŋ. There is nothing about destruction in Gambia. Nte niŋ ite ɲininkaa meŋ na. Jumaa le Yaya Jammeh stop from coming for the past 6 years? Jumaa le ko Yaya Jammeh a kana naa? Because he is a citizen of the Gambia. He has every right to come to Gambia. Niŋ a lafita. Who is stopping him from coming? Answer that. Answer that. Ntolu maŋ a fo i ye ko someone is stopping him. Just nte ŋa muŋ fo, ŋa mira, biriŋ n dunta ŋa muŋ ne foloo fo, n ko ŋa kayiroo daani. Ŋa mira ŋa kuwolu ko. Does not make, those have nothing to do with Yaya Jammeh coming back. Nte be Yaya Jammeh la naa la i ye a loŋ, niŋ n be kacaa la, i kana kacaa niŋ jusoo la, just i ye. It does not make any sense. You cannot add onions and oranges. No, Kasa, i ye a loŋ ite naata le ko i ka te ke noo la. What does Libya's destruction got to do with Yaya Jammeh coming back? I ye a loŋ Kasa, ite maŋ moolu understand. Ite naata le ko a te naa noo la. I ko Yaya Jammeh te naa noo. I ko Yaya Jammeh te naa noo. N maŋ a fo ko a te naa noo. N maŋ a fo ko a te naa noo. N ko he cannot come as a free person. Yaya Jammeh si naa noo jaŋ, one reason la, niŋ Adama Barrow ye a allow. Yaya Jammeh jumaa le ye a jaŋ? N ko, Yaya Jammeh be mansaya la. Thank you. Yeah, but nte meŋ je, okay, nte be meŋ je kaŋ jee. So, ate bi naa duŋ na jaŋ. Tima. A si fo kabiriŋ a maŋ, niŋ doolu be jee, wolu furawolu faŋo a buka i allow in the Gambia. I ka baadee banta le. Tima, ŋa wo bee loŋ ne. Ŋa wo bee loŋ ne. Sensible ta ɲolu ti. Ŋa wo bee loŋ ne, because nte fanaŋ be struggle. No problem. A beteyaata le, naa sensible ta n ti, no problem. Juri niŋ Yaya Jammeh taa, n fanaŋ be struggle ɲiŋ kono le. I ye a understand? Bari nte ka meŋ fo, Kasa Banje la understand. N ko, mansakundaa ɲiŋ meŋ be bankoo kaŋ saayiŋ, a be chance le dii kaŋ ɲiŋ moolu la baake. Meŋ ŋa a loŋ ko i ka diyaamu ka kumoolu fo, i faŋ ka planolu je i la kumakaŋolu kono le. So, wo ye meŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, i si Yaya Jammeh murundi naŋ noo la koteke bankoo kaŋ, nte be jee le fo kaŋ, bari Kasa maŋ paree lamoyiroo ke la. Wolu maŋ wo power le soto Gambia kamma. Kuma, muŋ ne be ɲiŋ danku la, but these people are trying to make themselves sound, and they don't sound. And they are not, Sana Manjang is not in the country. How is he going to control that? He can't. Tima. But how about those Okay, okay. No, no, sir, fo i maŋ a loŋ ko i ye contact soto Gambia kono. Fo i maŋ a loŋ ko i ye contact soto Gambia kono. Na brother, na brother, na brother, na brother, na brother. Yeah. Sorry, a ɲininkaa, is it December 30th attack o keta ɲaadi, fo wolu be nuŋ Gambia? Gambia. Wolu naata ɲaadi, wolu naata ɲaadi le? Ŋa i ɲininkaa, na sister, ite kaata, ite kaata, ŋa i ɲininkaa. Ite ye a fo moo, ite ye a fo moo le a keta ɲaameŋ. Bari, no, no, ŋa i ɲininkaa, no, no, bari, no, no. Since you guys are the expert, ali a fo moolu ye. Nte maŋ a fo I'm expert de. Just n ka a fo i ye ne, wolu bota mintoo le. Ŋa a miira i bota meŋ banta le i naata naŋ. Aduŋ connection o be i bulu Gambia. How do they get that information? Fo i taata fo teŋ ɲinnu kuu ndindiŋ wo le ye i bali ka futa the main dulaa faŋo ɲiŋ na. Ɲininkaaroo ke baŋ? N ko nte maŋ a loŋ December 30. Okay. Jammeh return to Gambia as a free man, what does those two got to do with each other? Ali ka meŋ bee fo has nothing to do with Yaya Jammeh's return as a free man. Yaya Jammeh kuma koyoo le fo de, a maŋ a fo a ye naa, a ye return, a ye feŋ. A ko a be muru naŋ na le, a ye Gambia mara. Tima, fo a maŋ wo le fo baŋ? Audio be n bulu jaŋ ne. Ate be mansaya ke noo la ɲaadi, a be a wulindi la ɲaadi, a be a kelendi la. Saayiŋ, ite ye a loŋ ne, saayiŋ ŋa i ɲininkaa, Tima. I ye a loŋ ne a be wo ke la ɲaadi? Do we know that? Do you and I know wo muŋ ne be wo koto? Oh, can you listen? State House. Adama Barrow le be jee right now as we speak. Yaya Jammeh. If you don't like what I'm saying, too bad. Tima will not drop me. I will drop when I'm ready to drop. Not because you don't like what I'm saying. If you feel like I'm talking out of emotion, too bad. You stop watching. Disappear, but I am not dropping. Jumaa le ka a fo drop? Fo Jobi Jones le mu baŋ? Nte te de, nte te de, nte te de, nte te de. No, a maŋ a fo. Alitolu nte, doo le ye a safee. Alitolu nte. Okay. No, yeah. Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, listen. If Yaya Jammeh said, n ka naa, ŋa naa Gambia bankoo mara, president o be jee, a ka naa muŋ ne la? Yoo, saayiŋ ŋa i ɲininkaa, Tima, Tima. Wo maŋ ke president o ti. Jumaa le mu president o ti? Right now, n maŋ president o soto, ŋa housekeeper le soto. I sabari, i sabari. Janniŋ a bi naa kamfaa la moolu bulu. I maŋ a fo a ye sabari, niŋ wo nte a bi naa le de. I maŋ a je nte fanaŋ m be a fo ka jaa hafta m be dulaa jiibee kaŋ taariŋ janniŋ sulaalu bi naa kafoo la jee. Wo le ye a tinna biriŋ i ko ŋa taa wuloo kamma, biriŋ i ko jee ko ŋa taa wuloo kamma, n ko i ko no, i batu foloo. Wuloo be hawuroo le ma hani. Mbadu. No, no. N na sister, ntolu la jaŋ a maŋ ke wo ti. Ntolu la jaŋ hani a ye muŋ kuu le ke, i la bundaa niŋ i ye wo soroŋ, halas, halas. Wo sooma soomandaa. Laa ilaaha, kaatu. Wo ka kuma jumaa le? No, i ye a loŋ. Maybe wuloo ye feŋ ne. No, wuloo ɲiŋ bi jaŋ ne, so niŋ sulaalu ka naa jaŋ, you know, jaŋ niŋ i ka naa, i buka ke nukuŋo ti, i ka naa le face à face, niŋ i be i la feŋo taa la, i ye a taa, moo te haaɲi la ka diyaamu i ye. So, xam nga. Wo le ye a tinna niŋ i naata kay, i ye i la bundaa soroŋ kay, halas, i je no, i ye fenku. I ye moo muŋ. Fula bitikoo le be jee. Fula bitikoo. Waay, fula bitikoo. Sulaalu bulu jaŋ. Ne ka muroo saŋ bitikoo meŋ to. I si hani ka bitikoo yele jaŋ, i demoo fiŋo. Laa ilaaha. Jaŋ no Libya ti. Kare. Ni Kasamante. Naam. Nte be kasaara, i ye a loŋ Sise Kulankoolu kuŋ le buka doo, wo le mu problème. Mais i ye a loŋ n na sister a kandindi le, a kandindi baake le. Ate, a maŋ pare ŋa diyaamu le. Because n na sister, n lafita a ye daamiŋ understand, n lafita a ye daamiŋ understand. Kasa maŋ pare moolu ye diyaamu ɲiŋ kuwo la, fo ka duŋ moolu Jammeh la naa, pour a ye, a maŋ sense le make. A lafita meŋ fo la is not adding up. Wo le ye a tinna jee te. Niŋ Kasa be diyaamu le, ite maŋ Kasamandi ɲoolu loŋ, ɲinnu be sitani moo loŋ, nte buka jiibee niŋ a be diyaamu. A be wuro. No, nte ka. No, no, no. N ka a jiibee le, a niŋ a la Sise Kundankeeyaa, nte ka a jiibee le, n ka a follow. N ka a la page o, n ka a follow le. Bari i ye a loŋ n lafita a ye daamiŋ understand, wo le ɲiŋ ti ko. Ɲiŋ ɲaa kamuru Kundankoo le. I ye a loŋ pour Jammeh la seena, a ye seena, wo a mu Gambia diŋo le ti, i ye a understand. I ye a je, moo maŋ a bali sewo la naa. Seriously, n be video meŋ jiibee kaŋ jaŋ. Musundiŋo be yaayi kaŋ Gambia kono. Musundiŋo be yaayi kaŋ, hold on, bro. Musundiŋo be yaayi kaŋ Gambia kono, ŋa i konti more than 15 people, niŋ i ye moo mondi ɲininkaa, a ka a fo ko Yaya Jammeh muru naŋ. Billahi wala ta. Aduŋ 2 years ago. Leral TV, I see that. Leral TV. Exactly. 2 years ago. Ŋa a watch le bii. Ŋa a watch le bii. A ka muŋ ne ɲitandi? Yaya Jammeh te muru la, a ɲoo juujoo kana jaŋ, what dream, this dream is not coming. Bari, you know, actually, the context is, wo le ye meŋ fo i ko. Anduŋ I can understand i ye meŋ fo ko. Because meŋ be jaŋ wo maŋ ke president, wo mu housekeeper le. I ko Yaya Jammeh la time o. I sabari ko, i sabari, i sabari. The sister, i sabari. Problème o ɲiŋ ti, n ka jee le fo i ye teŋ meŋ. Because bii a be daameŋ saayiŋ teŋ, moolu jututa moolu la. I be lafiriŋ ɲiŋ doŋ faŋ na ka tambi ɲiŋ doŋ na saayiŋ teŋ. Ɲiŋ ne mu problème o ɲiŋ ti, n ka jee le. Understand. Nte ka woto bee understand. Bari nte fanaŋ ka daameŋ to fo le. The legal route. Yaya Jammeh cannot come to Gambia as a free man. No, a te naa noo la ka free. Because he committed a lot of crime and victims are here waiting. Atolu ka muŋ ne fo teŋ de, Yaya Jammeh ka muŋ ne fo? Saayiŋ Yaya Jammeh, ite Yaya Jammeh niŋ a bi naa Gambia, a te sara la moo la. M be sii la doroŋ ŋa moo Yaya Jammeh na, bari a te sara la moo la. So, i ka te soro meŋ ke la, saranjiyaa ti i la sila lombaliyaa. Exactly. Yes. Because Yaya Jammeh le ye a loŋ ko niŋ a ye Equatorial Guinea la airspace baŋ doroŋ, he is going to be escorted. Plane o maa be a kono, i be a escort la le to somewhere else. Yaya Jammeh te futa la Gambia as a free man. Ero duwaɲa. N ka Yaya Jammeh. Yaya Jammeh bi naa, Yaya Jammeh ka a fo saama n ka naa. Kabiriŋ a ko saama n ka naa, ŋa a miira ko ate la saama mu kunuŋ ne. N ko bari bii la i te naa la ko. Kaatu kunuŋ ne ɲiŋ ko bula. Sooma le fo i fo jee. Bii la meŋ bula ka a fo ko a ka naa le. Audio ɲiŋ meeta le. Sunday la audio ɲiŋ bota, Saturday, Sunday ŋa a miira. Yoo, hani saayiŋ Yaya Jammeh maŋ naa. I ye a loŋ nte, meŋ ka nte seen créé doo la caapaŋ. Naa, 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 ɲininkaa, m be a fo la, nte maŋ a fo de, nte be feeyaa la, nte be. I ko muŋ ne ye i sila, i ko muŋ ne ye i sila Kamara Kundankoo? No, nte bii ate a diyaamuta ɲaameŋ, n naata ɲiŋ Sana Manjaŋ ɲolu la ɲiŋ ke kaŋ ke fatiyaa baa jiibee teŋ ko, he? Bari boy na di baale. The only difference, wo le muta. Kee kanoo be wo, kee be kee. Tima. Tima, training, soldier meŋ train ta, aniŋ meŋ maŋ train, i te kiliŋ ti de, nte mu bambaroolu ti de. You know? Hello. Yaya Jammeh, Saturday mu Sunday. Monday. Kunu Monday, bii Tuesday. So obviously, A ko? Meme na Sana Manjaŋ niŋ ka kiloo la. Because Yaya Jammeh daŋ ɲiŋ nonsense, nte buka a lamoyi. Ŋa print wano le je, a ko, mennu ye a loŋ ko, i maŋ tara a la kuwo to, i be a tiɲaa kaŋ, bari i wolu kana naa, i ko i be naa dookuu ɲinoo la niŋ a naata. Like, are you serious? Be pare. Be pare, ye a loŋ Yaya Jammeh faŋ, hani international ye a bula faŋ, Gambianoolu faŋ le te soŋ na Yaya Jammeh naa faŋ, because muŋ ne mu, mennu be dookuwo la, wolu ye a loŋ ne ko niŋ a naata i te dookuu soto la a la mansakundaa kono. So i te soŋ na a ye naa faŋ. Gambian, so the government, people mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la, government workers, they cannot allow to Yaya Jammeh to come in Gambia anymore. How is he going to be the president again? Because fo election o ye ke, moolu ye a vote ate. Right? A maŋ ke ko a be naa doo State House. Hani de, a be jikiriŋ meŋ na, wo le mu coup d'État ti. A be jikiriŋ coup d'État la. Yaya Jammeh te soŋ taa la kuwo to. Yaya Jammeh tu coup d'État doroŋ, kuwo la doroŋ. Yaya Jammeh, wow. Let me tell you, you know what? Ŋa a loŋ ne APRC, you might come after me, but let me tell you. Ali buka jikiriŋ, if it is not No? I ye a miira, Yaya Jammeh, i batu de, because ali ko Saturday la a ye ɲiŋ siiboo diyaamoo ke. Saturday a be coup d'État kuma kuwo la. Anduŋ i ko bii de was an attempted coup. I ye a miira a maŋ tara jikiriŋ ɲiŋ ne la baŋ? I ye a loŋ. I ye a loŋ. So, Billahi, kasa. Kasa. N hakkiloo taata wo le kaŋ direct. N be jaŋ daa. Jikiriŋ ɲiŋ ne la baŋ? A be jikiriŋ ɲiŋ ne la, nte duŋ fanaŋ bituŋ jee, n be information. Nte maŋ ɲaani feŋ na, nte na ko n ka ali ɲoŋ si. So maybe ate la plan, i ye planoo set le. I ye ɲiŋ coup d'État ke on Sunday, ate si naa Monday, wo le tinna a korontota ko soomaleŋ ka naa. Wa, Yaya la planoo be tiɲaata ko. La ilaha illallah. Nte ke a muta soobee le ti de, nte ye a muta soobee le ti de, billahi wallahi. Surtout bii suutoo ɲiŋ coup d'État kumoo fo. Was attempted because I can see Wazon Gambia be safeeroo la, so I don't know what they are talking about. Go there, Wazon Gambia. It is not clear, it is denied. So, Yaya Jammeh niŋ a la jiki baa le be jikiriŋ siiriŋ ɲiŋ dulaa to. Ama, Fulani, i ko ɲaadi? It is denied, remember, i ye a ke jee inside ɲiŋ, i ye a deny le comme, you know, a maŋ feŋke, you know. I ye a loŋ Wazon Gambia ye a copy from Lamin Tamba. A ye a deny le ko it's a failed one. Yeah, i ye a copy from Lamin Tamba. Saayiŋ i ye source jiibee, i be a je la jee, on na jee, i ye a ke jee by Lamin Tamba. Egyptian Machachi. Fo Egyptian Machachi le baŋ. I totally agree with you. I am in 100% agreement with you. Anything is better than Barrow. Adama Barrow, ɲiŋ housekeeper meŋ be na State House. Subhanallah. Ɲiŋ mumu Adama Barrow. Adama Barrow is mumu. Anything is better than Adama Barrow. Tima, a maŋ tara Gambia de. A maŋ tara Gambia de. Tima. Nte maŋ tara Gambia de. M maŋ a loŋ fo m be Gambia, fo n te Gambia duŋ kana. Hani biriŋ nte be Gambia, nte meŋ diyaata n ɲe n ka wo le fo jee, because it's my country. A be muŋ ne ke la n na? Faa le mu, niŋ a ye n faa, i se a loŋ ko n na waatoo le siita. Nte, muŋ ne i maŋ kibaaroo fo n ye? Niŋ i ko nte ye bankoo dulaa le jini. I would, n ko ɲiŋ court house to, kabiriŋ nte futata wo to, magistrate o maŋ i dee noo fo a ko n ɲe tissue paper fele, ite ye sii. Ŋa m buloo laa. I be court house to. Wuuy! Wala ye ta ko meŋ ke teŋ. Ŋa m buloo. I be munne la court house? Ite ye muŋ kuu le ke meŋ ye i sii court house? samba meŋ? Huh? N na code meŋ be on. Oh. N ŋa kuloo laa n kunto kasa n ŋa a saŋ. Sundiŋo meŋ ɲapita i la, tariŋ kunoo kaŋ motoo ko. Janniŋ i be sundiŋolu samba la court, why don't they take Adama Barrow to court? Wo meŋ mu sunkaɲoo. Hey, hey. Kasa m be kutu le. Ja, wo le. Wo le. A ko i be telephone, mobile suŋolu si samba la court. Suŋ keebaalu be siiriŋ na, Marina Parade. Joo Kamara, i la diyaamoo ke baŋ? No, i sabari, i sabari. Na sister. Okay, ŋa m bandi la saayiŋ kay. M be ali lamoyi la, m be Kasa lamoyi. Na sister, i sabari. Joo be Gambia le baŋ? M be Italy, m be Europe, m be Europe, m be Italy. M be tara Gambia. Bari n te naa la jee, i lafita n na siloo le baayi la doroŋ. Na sister, saayiŋ, Bakary Badji ɲoo le moolu la kodoo suuɲaa. I ye padaŋ kapaleyaa niŋ feŋo ke. Bakary Badji, muŋ na Bakary Badji moolu la kodoo seyindi le baŋ? A maŋ a seyindi. Wo sunkeesoo. A maŋ a seyindi de. Bakary Badji, we want our money back. M be kutu la, n te la jaŋ, bantaba kacaa be jaŋ. Wo mu censorship le ti, fo ite mu dictator le ti. No. No, i sabari doroŋ. No, ŋa kacaa doroŋ, ŋa xam waato ma. Mande. Mama. Moo too meŋ no. Saayiŋ nte be meŋ na, niŋ Yaya Jammeh bi naa, ntolu be welcoming party le ke la, but we have to buy some red carpets and ŋa be red carpet o landi kabiriŋ airport fo Kanilai. Then from airport to Banjul. Niŋ a futata, ate si a decide a bi taa which way le. Fo a bi taa left le baŋ, fo a bi taa right le. Left to Kanilai, right to Banjul. I ye a loŋ nte ɲininkaa ko a ka naa baa le la baŋ, fo a ka naa kuluŋo la, fo a ka naa helicopter, fo a ka naa jetoo la? I'm assuming ko a bi naa niŋ kuluŋo la, plane la. Duga si ŋa ɲoo la le. A bi naa duuma kuluŋo la. Rebeloo, i ye a loŋ niŋ rebeloo be duŋ na, a ka naa je airport to le, a ka naa duuma le, a ka naa duuma le. Good evening, Aissatou Ba. I ko? Aissatou Ba, ɲowal. Send a request ŋa Duga si fii. I ma i ko? Aissatou Ba, okay. Lamino to le request ke ɲe na, bala i te sele noo la fo niŋ doo. N te a accept. Woto nte jii ŋa ali lamoyi woto. Kamara Kunda, jumaa le ka jiite, Kamara Kundankoo le baŋ fo? Muŋ na meŋ be Libya wo tondi faŋ? Ka bo le mumu maaniyaa. No, i sabari. Libya maŋ diyaa. No, a diyaata le nak. A diyaata le, you know. M batu nte ŋa jii ŋa ali ye doo taa woto ŋa ali lamoyi wo. Ŋa Sise Kundankoo lamoyi. Ko. Libya diyaata le de, boy. Ala te me ka bori Kasa. Kasa ba? Kasa. Di Mumu Man, i ye a loŋ bii Mumu Man ye meŋ ke. Mumu Man ko ate maŋ lafi Gambia ye develop because wo mu wo le ti. KMC wolu ye i la radio station o le yele. I lafita radio station o le yele. Mumu Man ko Pura kana license o dii wolu la. Bari wolu le faŋo mu idiots ɲolu ti, Pura moolu. Because is Adama Barrow the owner of Gambia baŋ? So, wo license o yaw, i maŋ soŋ na wo dii la KMC la. So, wo ye moo jelu le stop from having a job. Huh? I be a dii la le, i be a dii la le. I be a dii la le. Bari ɲiŋ Mumu Man, Mumu Man is so insecure. Feŋ wo feŋ, ate lafita feŋo bee politicize. You need to get a license first before operating. It doesn't matter. They applied. They had applied for a very long time. Mumu Man be kamfaariŋ na ko June, wo le inauguration o ke, i maŋ ate invite ye red carpet sene moolu ye. So wo le kamfaa be a la, a ka a fo, ali ko Adama, billahi niŋ i tambita Adama Barrow, i be toole ɲinoo la, i tambita Adama Barrow. Tima. Tima, a bula wo to nte ŋa bori. Tima, wala nte ŋa a lamoyi duuma la. I niŋ bori baa ka taa minto? No, i batu nte ŋa a lamoyi duuma la. Tima. Bawo Kasa ba di be jila la. Fo i maŋ lafi ŋa seyi na Gambia bankoo kaŋ? Fo Adama Barrow taa mu bo Gambia. Fo i be te kuwo sare jee. Na brother. Na brother. Yaya be feŋ kaŋ na. Muŋ na tinna ite fanaŋ ye right soto le pour ka taa Gambia anytime you want to. Na brother, kana Mind Sifa dundi ɲiŋ toole ɲaa koto Dukare. No, i ye a loŋ, Mind Sifa dundi feŋ, boy. Ayto Dukare, Dukare, Adama te feŋ ne ti, feŋ te a ti. Fo feŋ ne, moo doroŋ ne mu a ti. A maŋ ke feŋ na feŋ keeraŋ ti. Dukare naa je i na o ko. M maŋ a loŋ meŋ niŋ Tiima silata ɲoo kaŋ, bari Tiima silanta de. Tiima. Ŋa Tiima meŋ loŋ kunuŋ, ŋa Tiima meŋ loŋ kunuŋ, wo le be maakaŋ teŋ saayiŋ de. No, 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 it's not Tiima. Billahi wallahi, ta fo be mu waatoo de, waatoo kana la campaign waatoo niŋ a siita, n si diyaamu. Aha. A banta, okay, you see the point. Siita le fo campaign waatoo, mumu maaniyaa moolu la bankoo bee tiɲaa. Janniŋ campaign o be siila, mumu be na ka bankoo bee tiɲaa la le. Atolu lafita, saayiŋ niŋ diyaamu waatoo ti. Atolu lafita le bankoo niŋ a tiɲaata le, i naa diyaamu. Atolu lafita niŋ bankoo tiɲaata. Kasa. Iyo, a baraka. I ye a loŋ ne nte le ye wo boyoo ɲiŋ interview kunuŋ, meŋ ŋa sarafu koo ke, i ye a loŋ ne nte le ye a interview. I le te ye a la. Nte le ye a interview. Ŋa ko ye a la nomba to, bari n lafita le pour a ye naa Kasa TV. Anduŋ fanaŋ, polisoo ɲiŋ fanaŋ na, anyway, n maŋ tara wo fo la jaŋ to. But niŋ bari ye moyi duŋ. A be diyaamu la duuma. Polisoo be yaa. Billahi wala, we are coming after you forthwith. Ŋa a call le, ŋa polisoo, Tiima, Tiima. I ye a call le. Ŋa a call le, n niŋ a diyaamuta le, haala, everything be m bulu jaŋ ne. Bari n maŋ paree a siyaa la le, no. No, mañi seeñana. Wo polisoo lafita, Kasa, i la bite kono. Let them tell us the police are go. A ye je kutama ye a fo i la polisoo be maaɲaa meŋ na saatee kono. A ye a ɲininkaa, i ye a ɲininkaa fo Gambia kayitoo le be a bulu. Polisoo meŋ be wo maaɲaa la ba, meŋ si sara waafilaa ke wo ɲaa. Fati Jallow, Fati Jallow, Fati Jallow. I ko Ilo Jallow meŋ Yaya Jammeh la moolu ye a faa. I ko Yaya Jammeh la moolu ye meŋ faa. I ko Yaya ye meŋ nda faa request ko a niŋ Zena be nekariŋ. Ilo Jallow la brother lem. I ye wo le fo de. Nte, I don't know him and I don't know Ilo. Yes, I called him yesterday. I called him yesterday. N niŋ a diyaamuta. Taking advantage of who? Who the hell does he think he is? But he Anyone is supposed to have compassion and empathy. Wo ɲanta ke la ate le ti because of ate la family taata through meŋ na. If it is true. Anduŋ m maŋ a miira ɲiŋ kendiŋo be sii la doroŋ a ye ɲiŋ accuse ka a fo ko ɲiŋ keta ɲiŋ. No, no. Poor people outside taking advantage of you. N niŋ boyoo ɲiŋ diyaamuta le, ŋa meŋ fo a ye wo lemu duuma la, koteke, ŋa meŋ fo a ye wo lemu niŋ a pareeta anything na doroŋ, definitely, nte be, moolu be pareeta, mennu be a maakoyi la. Yes, audio ɲiŋ lamoyi le, because doolu ye a send n ɲe naŋ, n taata ŋa a ke TikTok, n naata a ke Kasa TV fanaŋ. Ŋa a je wo to le, ŋa a lamoyi wo to le, yeah, ŋa a lamoyi la dulaa ɲiŋ to le. A lamoyi jee. After, niŋ maanoo ɲiŋ faŋ naata, polisoo ɲiŋ naata diyaamu. A ye a moo ɲiŋ, eh? Aisata Ba be duŋ kaŋ. Ba be duŋ. Ko ye a la diyaamoo futandi. A ko jumaa le? Yoo, kamara ye diyaamu. So after, biriŋ n niŋ a diyaamuta, ŋa a kumandi n niŋ a diyaamuta, n ko a ye ko nte le mu, ŋa n too fo a ye, n ko a ye Sadio le mu. Ŋa n na everything bee fo a ye, n ko a ye ko ŋa story meŋ moyi a maŋ beteyaa de. I ko ite le y'a ke? A ko, no, n dookee maŋ beteyaa, n dookee faniyaa le fo n ɲe. N dookee wuliyaa le fo n ɲe. Because a niŋ meŋ faŋ be interview la wo tumoo, so wo faŋ be a push kaŋ ne ka a dundi ko. N ko a ye n na keebaa, nte le ye a interview. Yes. I ye a je de, n ko a ye nte le ye a interview. Bari ko i maŋ tara record kaŋ, n ko a ye ko. Hay. N ko a ye no, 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 n maŋ tara record kaŋ, but n lafita because ŋa a loŋ mu officer le ti, nte te record la, but meŋ ke, aniŋ siloo maŋ. A ko n ɲe no, i ye a loŋ muŋ ne keta, n taata saroo le saŋ, a maŋ beteyaa, wo soomoo n taata jee to, n be wo le explain kaŋ a ye. So n dookee naata ka n spoil. A maŋ kooɲaa fo. Wo maŋ kalla. Haa, a ko n dookee naata ka n, Sadio ye a la diyaamoo futandi. A ko n dookee naata ka n scold. Kabiriŋ a ye n scold, so ŋa a bula jee to. Haa, a ye wulu, a wuliyaa le moo ti. A ko n ɲe ko so the following day, next day n taata jee to, niŋ n na bodyguard naata, biriŋ a naata waati meŋ na doroŋ after then a ka a fo n ɲe ko a be shout kaŋ, a maŋ paree understand la. Wo tumoo le ŋa a muta doroŋ ŋa a samba police to. N ko a ye n na keebaa, bari polisoo buka ɲiŋ ke. N ko a ye polisoo. Exactly. Haa. N ko a ye polisoo buka maa teŋ. Polisoo ka meŋ, ate le ɲanta moolu kewo la. Bari niŋ ate ka maa teŋ. No, bari ite fanaŋ lafita boyoo ɲiŋ push la ka a dundi dulaa doo to. N ko a ye no, no, no. Ko n ɲe ko because nte fanaŋ ye a push le pour a ye taa lawyer taa pour a ye taa court. Ko nte ye wo fo a ye le, boyoo ɲiŋ ye le. N ko a ye yes, nte le wo fo a ye. N ko a ye because ali ye meŋ ke aniŋ siloo maŋ taa. A maŋ beteyaa wo ɲaama. You know? Niŋ a meeta ɲoo la suutoo. Understand. Sadio, m maŋ i la kuma kuntu de, m maŋ meŋ understand. How could incident o meŋ keta wo luŋ? Wo luŋ jee faŋo, i maŋ a solve jee, fo i ye wo soomoo, i ye muru jee koteke. Exactly. I ka taa sembo, i ka taa ko niŋ n na bodyguard ka jee. For what reason? Pour ka intimidate. Ka intimidate, yes. Ka intimidate, exactly. A ye wo le ke la. Anyway. Nte ke, i ye a loŋ nte pareeta. Okay, okay. Bon, wo le number be jee le, yeah. Definitely, a kuwo ke dala. Ŋa a je, maybe I'm sure ko moo doolu lafita a naa la le. Nte fanaŋ ŋa a je, because n ka taa dulaa to, n futata jee. Moo lafita duŋ na. Anyways. N ko moo lafita. Mara, ani Moo lafita duŋ na a be kunna. Ala baraka. Okay, okay, thank you so much. Okay, bye. Okay. Bye. No, i ye a loŋ. I maŋ drop foloo de, kaari n kooma kuma. I be n drop, i be n kooma kuma kaŋ, n maŋ drop foloo. I ye a loŋ, Sise Kundanko, niŋ itelu maŋ domoroo ke, i ka waayili le, wo le mu problemoo ti. Itelu boy. Nte bota simaŋ wo la, a maŋ mee baake. It's just 8 o'clock jaŋ. Woto sinoo le be i la. No, n buka lafi meŋ na, n buka lafi moolu ye ɲiŋ misinformationoo, i ye a loŋ Gambia no, moo bee maŋ luwaa siloo loŋ. Ka a fo ko haa, Yaya Jammeh ka naa, ka naa. Doolu bi taa wo believe la le, a ye a tara ko wo maŋ soto. Doolu taata soto, a ye a tara ko, because Gambia no, i ye a loŋ ne karambaloolu siyaata n kono le. Maŋ fahamuroo ke baake. Niŋ Yaya Jammeh be a la siiboo to diyaamoo la, Yaya Jammeh be kiidooriŋ. Ko Gambia mara meŋ ye a loŋ ko a buka diyaamu, yo sila. Haa, bari ka samba niŋ na tooroo warata. Ka a fo ko Gambia kamara fanaŋ ka taa fantu ite buloo kono. A maŋ te noo de, a maŋ te noo de, a maŋ te noo defante la de. Bye. A maŋ te noo defante la de. No, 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 a maŋ noo defante la. I ye a loŋ suwo kuuta nte la jaŋ ne. Bari a maŋ noo defante la de. A maŋ defante rek la moo. Bari Tima, ite ɲanta nte loŋ na le ko, i ɲanta loŋ na le ko. Bari i ye a loŋ nte. No, n be a kulundi kaŋ ne, bari n be a jaŋ labanta ɲoo ma, n be a kalimandi kaŋ ne, n be a taamandi kaŋ ne. A ye a loŋ Barrow le. Barrow buka na haso. Bari kasa ka ko my sister, mun ne i lamoyi le. Aduŋ, i ye a loŋ muŋ ne keta, n lafita boori la le faŋ, domandiŋ n be boori la faŋ, n ko jee, ɲiŋ mu. Kuma la bari kasamandiyaa koleyaa. Gambia kamandiyaa ko, ɲiŋ Adama Barrow, ɲiŋ Adama Barrow, billahi wallahi tallahi. Adama Barrow ye ɲaa do, ba kasamandi wo bee butoŋo lo, i be deeri be baaju be. Ɲiŋ deeri. I maŋ fata fata ɲiŋ ka ye a fo ɲiŋ ye ko, my friend, ɲaa meŋ ye nte loŋ. A maŋ loŋ ne, wo le ye a ke. I ka a fo nte le Big Joe, a maŋ loŋ ne, wo le ye a ke. Big Joe si ye tenko. A to yala musoolu le ka ntelu butoŋo loo de. Commencé, muna ka jumaa fo, muna kaldu loŋ, baa ko kende woto ni kaldu loŋ. Jumaa le wo ti. Ni tara riidi Libya, Libya duɲa. Wo fanaŋ labanta boori, a lafita boori la le, mais ko, Ban kasa ye a commencé. A ko, muna ko, a ko Hamsa le m ba, a ko Hamsa, Gaddafi diŋo. Ko, niŋ moo be diyaamoo la, i ka i lamoyi le. A be meŋ fo la, n ka ye wo fanaŋ. I ye a baa la de, wo le semboo dii n na de, biriŋ ali fanaŋ naata join n kaŋ doroŋ, wo ye n fisandi domandiŋ. Bari nte lafita boori la domandiŋ. Tima, yaa Tima maŋ break. No, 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 no. Okay. I maŋ drop baŋ. For some reason, I'm frozen. Maŋ di drop noo. Ne te jana jana maŋ taa noo. Job la, hakoo le buta, maŋ drop noo. Bula. Bula. Tima a joloŋ, Tima bula, a joloŋ, a joloŋ sila, a joloŋ. But n yamfata a ma le, n yamfata a ma le. N joloŋ baŋ, pour moo doolu se duŋ noo. La ilaha illallah. A joloŋ. No, kasa. Oy, ko ke dara bondi, ŋa m bara ŋa Joe Camara bondi. Yo. A ke Joe bondi, instead. N ko ye m bondi, ba maŋ bondi noo. Job is job la jibi, hakoo le muta maŋ bondi noo, n ka ko nte bo la jee. He, bari kasamandiŋ neŋ seytaane moo ti. Kasamandiŋ soonaa ŋa ma, lakkal ŋa ma. Si bohuma jigéen jii nii. Kana juu niŋ moo kaba la, ka juu kaba fanaŋ be ko moo kaba kaba la. Ite fanaŋ niŋ i ye maŋ moo je, i ye a noo Adama Barrow le yaa. I maŋ sisoo timba, i ye a fo a ye ko ka a fo nte le Big Joe boy. Ite be jumaa la boy? Niŋ i ye wo kaa doroŋ a be a kuŋo dulaa ɲiniŋ. Bari Kassama niŋ n be kuma la, butuŋo, Fulani ka a ko n soŋata miŋ batu kana la de. Wo fanaŋ ye a sisoo dankatandi naŋ. A naata tumoo meŋ na, i ye a butuŋo loo, a ka a fo, my sister, bari i lamoyi, i maŋ a moyi n ka meŋ fo. Joo Kaba le lamoyi. N ko i lamoyi baŋ, ite fanaŋ ɲiŋ be meŋ fo ka. No, platform be hari na. Khalifa Haftar. N ka Haftar. Where is he? The most powerful guy. So where did he end up? Nobody is powerful in this earth. Where did he end up? Nte Yaya Jammeh doroŋ be nte baalaa la kunfandiyaa diyaamoo la. Yaya Jammeh ka nte naa kunfan. N be jinoolu katandi la jaŋ ne le. N be seetaanoolu fadi la jaŋ ne le. N be feŋke fadi la. Butu doolu be kuma la, ali ka Ala to. Allahu Akbar. Hee, Yalla moyi buru kari Gambia da. Ɲiŋ banku diŋ, diŋ, diŋ. Bari a ɲoo saboo. Gambia is a very small village. But a ɲoo saboo ɲiŋ palaasoo kuu be ɲiŋ State House ɲe. Fo n si niŋ meŋ be arasa n samba State House waaɲoo kono. Kuwo meŋ be jee, ŋa a loŋ meŋ be jee. Nehe. Let me see what's popping there. Because a ɲoo saboo ɲiŋ dulaa to, kuu be ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ dulaa to. Yaya Jammeh be siiriŋ, ŋa a loŋ a ye i miira le nte Yaya Jammeh. Ka a fo nte le ye Babili Mansa. Kuu be loo la, Yaya bul lip, buga lip, ham lip. A ye i miira nte ko Yaya Jebus Junkung Jammeh too 900 le be nte la. If I talk, moo buka diyaamu. Ke kana warata ɲaa wo ɲaa niŋ ŋa a muta to 7 feet. So nte le be Equatoria, a ye telephone sika. N ka naa saama, saama. Saama n ka naa, saama. Saama n ka naa, n ka naa n na palaasoo taa le. Haa. N bi naa fo a ye diyaa n ɲe, ŋa a jiibee meŋ be noolu ɲiŋ. Wo kara muŋ no sibitoo. A ko saama. Dimaasoo, teneŋo, talaata. Nte maŋ feŋ fo, a naata falla a bala, bari jaŋ i bi naa jaŋ ɲaadii? How are you coming? Jumaa le ka naa, i ka naa jumaa le yaa? Ite ka naa miŋ? N a tara i ko n ka see naŋ, n ka taa sanoo la. N be si n bulu la ɲaa, ala bula a ye naa see jaŋ, you know, a ye naa sanoo la because it's a Gambian, yeah? Bari ka a fo ko, n ka naa n na palaasoo taa, n ka naa Gambia mara. Where? I ka naa Gambia mara ɲaadii? That's my question. Doo le be jee, i be a wafati la jee le ba fo. Moo le be request ke kaŋ na jee. I si kumoo fo meŋ tembeta le, kumoo kana ke jee meŋ be, you know, Gambia kamara, nte la diyaamu kaŋo buka faliŋ. Kunuŋ n be looriŋ daameŋ to, n be looriŋ wo to hani saayiŋ. If I said I am UDP, I am UDP. I'm fighting for the Gambians and all the poor people I am fighting. N buka bula mansa la. Bari nte ye n na diyaamoo fo, nte kuma ne ɲininkaa, i ka muŋ ne fo, anduŋ n na banku diiyaa la, moo te wo ke la. I'm here to talk as a Gambian, that's it. Bari wo koolaa wo, n maŋ a miira moo be n kumandi la feŋ na, because nte nana maŋ bula mansa la. I say what I need to say, and it is my right. Ŋa democracy so, ɲantoo le be n na, bankoo diŋo le mu n ti. Wo wonde. Butuŋ ali ŋa a loo jaŋ. Suwo kuuta, sinkaŋo deeta. Jiyolu tenkunta koloŋ kono. Ali bee te la kayira, feŋ wo feŋ te Gambia. Lépp si jàmm. I ye a moyi. Ŋa information jamaa le soto de, bari n maŋ laa i la. Feŋ wo feŋ te Gambia. So, ali si te la, n be la, i maŋ ɲaa kesoo je fo a wuleeta. You know? You all have a blessed night. Gambia kamara. I niŋ Kasa, ali ye platform o dundi le, billahi wallahi. Kasa Manding. Nte nana maŋ moo je meŋ seetaani moo komi ɲiŋ musoo. La ilaha illallah. N ko hani platform o to a la inbox o ko naani baka. Nte ka a bula a be a kaŋ a be diyaariŋ daameŋ ŋa naa i wafatiyaa koto. N ka a block le tar ate fo ŋa ka fo jumaa le ɲiŋ block. Niŋ moo maarii block, wo maarii te kala la. Waaw kañ. So everybody, good night. Bye bye. You know.